Bueno, vamos a hablar de pareja. Vamos a hablar de los hombres. ¿Cuándo una mujer hace ruido? Sí, le hablamos a los hombres. ¿Cuándo una mujer hace ruido? Cuando esa mujer se preocupa por la pareja, se preocupa por la familia, cuando se preocupa por el esposo. Ahí una mujer hace ruido. ¿Por qué? Porque no quiere perder al ser que ama, a su esposo. No quiere perder a su esposo. No quiere rendirse. Por eso una mujer hace ruido. Cuando está luchando por un hogar, por una familia. Cuando está luchando por esa casa, por lo que tanto costó. Entonces una mujer hace ruido. Así que hombres, cuando una mujer haga ruido, pónganse contentos porque está luchando. Está luchando con uñas y dientes. ¿En qué? En que funcione la pareja. Te está reclamando que la trates bien. Te está reclamando que seas suave, que le prestes atención. Te está reclamando. Te está reclamando que no le pases tu teléfono a cualquiera. Que no tengas amiguitas en la lista de tus contactos. Te está reclamando lo que a ella le corresponde. Su derecho de esposa, de madre. Porque una esposa es madre, mujer y amante. Entonces cuando una mujer hace ruido, está peleando por su derecho. Derecho que algunos hombres pisotean. Sí, porque ustedes hombres pisotean el derecho de una mujer, de una esposa. Entonces cuando una mujer hace ruido, es porque todavía está luchando. Ahora bien, cuando esa mujer haga silencio, agárrense, porque se rindió. Y tarde o temprano se va.